Meunyoe nyang geutuléh bak azali tidak lagi berubah. Tapi nyang geutuléh bak Lauh Mahfuz nyan mungkin berubah. Sabab tulésan ka na lhée pat, bak azali, bak Lauh Mahfuz, bak suhuf malaikat. Suhuf malaikat, lembaran malaikat nyang geucetet watée umu geutanyoe 4 buleuen lam kandongan. Nyan na suhuf malaikat, ka na biasa ureuëng peugah padum kah umu keuh, thét geutuléh. Padum ikah raseuki keuh, ha, geutuléh dua T, dua T maksud. Meunyoe gohlom meurumpok dua T, meunyoe gohlom itamong dua T lam pruet, hana maté dilée. Ha, lian, pat kawén keuh ikah, pat jodoh. Ha, kan? Ha, lian pu sa'idun syaqiyun geutuléh. Jadi inti jih lhée pat geutuléh saban mandum. Saban, hana beda-beda. Cuma ata dalam Lauh Mahfuz na kemungkinan berubah meunoe. Lauh Mahfuz nyan makhluk. Makna lauh papeuen. Papeuen berarti nyang geutuléh ata bukon catatan geutanyoe mandum. Nyoe uroe nyoe si pulan keunoe ijak, nyoe keujadian pulan, mandum ka lheueh tuléh inan. Ha, ka? Ha, biodata geutanyoe bukon, ideh bak Lauh Mahfuz. Jadi ata bak Lauh Mahfuz ata geutuléh lé malaikat. Ata geupeubi thée lé Allah Taala nyang bak azali. Bak Lauh Mahfuz bisa na nyang tertinggal. Hana geutuléh abéh lagée bak azali, pakon hana abéh neupeuteupeue lé Allah untuk malaikat. Miseue ideh bak azali meutuléh umu si pulan 57 thon. Ha, meunyoe hana meuseudeukah. Meunyoe meuseudeukah, umu jih 61. Ha. Bak Lauh Mahfuz hana geuteupeue lé ujong lé malaikat. Meutuléh sagai umu si pulan 57 thon. Ujong jih hana lé. Ha. Jadi nyoe kan ka beda 57 ngon 61. Tapi hana beda pakon. Sabab sideh meunyoe meuseudeukah umu jih 61, meunyoe hana meuseudeukah umu jih 57. Sinoe umu jih 67. Na ujong, hana geutuléh lé malaikat pakon. Hana geuteupeue, hana geuteupeue lé Allah. Ya, maka nyang bak Lauh Mahfuz nyoe mungkin berubah. Dan na keujadian kan? Nabi Daud. Nabi Daud kan panyang umu keuh. Watée geupeugah bukon lé Malik Maut. "Ho neujak Malik Maut?" "Hai lôn jak bak droen." "Oh, mon jak bak lôn." Ha, teukeujot meuseue keuh. "Peue na?" "Ka lôn sampaikan amanah Allah. Umu droeneuh pulan-pulen." Kan? Lam saboh riwayat keu Nabi Daud, hamba Nabi, umat Nabi Daud. Ya, dan neuk peugah, lheueh geupeugah uroe pulan meuninggai, geupreh-preh, hana meuninggai gohlom. Ya, meunan kan? Meunyoe nyang riwayat peugah hamba, singoh meurumpok hamba nyang Nabi Daud. "Hai mantong kah muwét-wét goe," peugah karab troh jatah maté, peugah Malik Maut. Ka meunan? Jadi kan ka geutanyong bak Malik Maut, pakon hana maté-maté, peugah teuk. "Uma droeneuh uroe nyan na neuseudeukah ruti bakar saboh watée neuwoe. Ha, jadi ngon awak meuseudeukah nyan neutamah umu lé Allah. Ya, jadi 3 thon neutamah. Ya, neu saboh ruti bakar." Ya. Nah, ya. Jadi nyan keuh lagée nyan cara. Maka keunan makna panyang umu geutanyoe dua macam. Dua macam makna, ada kala panyang umu bit-bit meutamah, ada kala makna panyang umu beureukat umu teuh. Jadi jeuet beurubah ata nyang bak Lauh Mahfuz, teutapi nyang beurubah nyan nyang meutuléh bak Lauh Mahfuz hana saban ngon bak azali, kareuna hana geutamah ujong. Sabab Lauh Mahfuz nyoe ata geucatat balek lé malaikat, berarti ata geuteupeue lé Allah. Teuma na malaikat na hana geuteupeue. Nyan meunan sagai. Ha, meunyoe bak azali hana beurubah-beurubah lé. Nyan masalah syurga dan neraka nyan hana geuteupeue lé malaikat. Oh, nyan hana geuteupeue. Hana geuteupeue ho si pulan kan? Hana. Nyan bukon, tok bak Allah Taala. Ya. Nyan meunan, nyan keuh nyang geukheun na faidah doa. Jadi, doa geutanyoe na faidah. Meuseu tameudoa beupanyang umu na faidah, na faidah.